lokal. Idol Dennis, come in. Maragsakan ni Mayor Rafi Benamerto gabutin inutan iti panakabileg iti medical tourism iti nakamat ni ili. Kunati Mayor adan dagiti doctors nga nagturog iti potpot alin paay iti libre nga kita napang test iti UTI kada iti pasyente. Ti sampul kita ni waras kada kita dedubang turista iti potpot mo alisto iti pag-examen nga ang maban iti doktor dikit do it yourself Idol Bernard dan datikit nga isbom natang kit makitam iti agbalin nga resultana. Dahil ito iti masakada iti programa iti LGU pagudpod ang iti agdama kit napintas iti resultana para palang iti parang paduras ti medical tourism iti nadakamat nga ili. Pasete pagsalita ni Mayor Rafi. Yes po. Actually, yan sa mga natin part pa rin ng tourism development natin is yung naman, medical tourism. No? Kasi may kausap din tayo na mga sa health professional. Dahil nga, nasa tourism industry na tayo, samantalayin na natin. Ang project proposal naman niya is development ng wellness center para sa medical tourism. And that's tikit kita libre nga naipaay Idol Bernard sampo kadagitay turista iti pagudpod Ilocos Norte. Ket na makita nga napindas iti pagbanagan na adanton dati pinakisarita iti LGU kadagitay nga health professionals para talang iti panipay iti seguridad kadagitay turista. Nasken ko na ti munisipyo nga may kan iti napindas sa sunod at tutulong iti pod tabigas tagat ma-enjoy da iti panagpasyar da iti na nakamat nga ili. Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, Aramen.